phambi koba sishiye emhlabeni. Christianity does not mean or guarantee you immunity from challenges. UbuKristu babuthetha ukuba wena awusoze ube nazo ingxaki. I've seen so many people Ndibona abantu abaninzi making a U-turn bejika endleleni after having confessed emva kwabo bejika and acknowledge Jesus as their Lord bavuma uba uYesu inkosi and making a U-turn, bavele bajika turning their back on God, bamzela going back where they were delivered from. babuyela apho babesuswa They khona came to a point where they are giving up on their faith baphinde babuyela banike because when they met trials, xa bedibana nengxaki they could not understand. khange baqonde They were perplexed and they asked themselves question, Lord, bebuza nkosi why did you allow this? uyivumele njani le nto. Christianity UbuKristu does not guarantee you immunity abuthethi ukungabiboso from ube challenges. nasingxaki. Challenges will come, Zizawufika ingxaki but to you as a child of God, kodwa wena njengomntwana it's not like the other. azifani It's nezabanye different. zahlukile. He says, count it all joy Baleleni when njengokusana you go through xa challenges. uhlangana nengxaki Count it all joy balele kuthamsana when, not if, when. xa nothi mhlawumbi If he would have said if, kuba bisithi mhlawumbi it might have meant that he is doubting it, that it might happen. ibinokuthetha loo nto But him saying when, xa isithi it simply means that challenges are bound to come your way. ithetha ukuthi izi-challenge ezifana Trials are inevitable. kuyanyanzeleka uba zenzekile They will come ziza kuzi today, namhlanje tomorrow, ngomso it can be next week, next day, but they are bound to happen to each and every one of us. kodwa zona zizawuza kumntu wonke. But he says that there is an attitude you need to adapt. Kodwa khona uhlobo ufuneka ube When you kulo meet them, xa udibana nazo face them with joy. sijongana nazo Face them with joy. jongana nazo ngovuyo Because Christianity does not guarantee immunity from kuba challenges. ubuKristu abuthethi uba wena soze Because sometimes bad things they happen to good people. kuba into ezintle ngamanye amaxesha Sometimes when zenzeka you abantu go abalungileyo. through bad things, it does not necessarily mean there's something wrong about you. xa udibana nento usenzeka into ezimbi ithetha uba ikhona into erongo ngawe. That's why sometimes we are not quick to pray for everybody. Yile nto ke singanyanzeleki masibeke isandla msinyane ebantwini I bonke. might pray for Joseph Ndingathandaza for and umntu deliver him out of his purpose. ndimhlangule umntu kanti ndimkhulula. Because some of you, if you were Joseph, you would have looked for a major prophet of that time. kuba uba mhlawumbi wena unguJoseph ngowuvela ukhangela umprofeti omkhulu. Why this rejection? Yintoni le nto I was my father's favorite. ndathi ngoyena Now I'm uthandwa bound with chains. Somebody's servant. ndisisiqaka. I am serving with all honesty. But Potiphar's wife kodwa umkaPotifar is making me somebody that I am not. undenza umntu He endingendiyazi. sees himself in prison for something that he did not even knew ngento do. angayazanga angayenze. But this was all a setup Kodwa yayilicebo nje kukaThixo to greatness. lokumsi. But I love it when he say in Genesis chapter 15, Kodwa ndiyamthanda xa sithi uGenesis chapter 50 my brothers, bantakwethu don't punish yourselves. sanozihlukumeza. Forgive yourselves. Xoleleni. It is not you who sent me here. Ayininanga abantu bekapha. God sent me before you. uThixo ndithume phambi Then kwenu. I came to understand Then ndaqala what ndaqonda we call suffering. le nto sibiza uba It kukusokola might be God sending mhlawumbi us. senoba licebo likaThixo uyakuthuma. Let me repeat myself. Mandiziphinde. What you might call a Le nto suffering, ibiza njengengxaki it might be God sending you. isenoba nguThixo uyakuthuma. In closing, Xa ndivala brethren, bazalwane he's addressing the children of God. Count it all joy. ibalele kuthini How do likhawusa. I derive joy on something that does not suggest for me to be happy? Ndivuyela njani uthando. It's a Le challenge. ndawo ile challenge. It's a trial. It's a problem. Yingxaki. But he says, be happy. Kodwa uthi How would you take a prophet? Even now we are having a service. nangoku silapha. Some of you hear that there's a prophet. bavile abantu And man kumprofeti. of God, deliver me. Nkosi mhlangule. I have a problem. Ndinengxaki. And the prophet says, be happy. Athi umprofeti vuya. Elixesha ngemkhonzi kathi ayekho omnye umprofeti ongcono. Yena lo uthi mandivuye kodwa nantoni
ndinengxaki. The one said, "You must be glad, but Yoyika ngexesha ukuthandazela kanti kuthanda ndo kaThixo. Ayabafuna undiva bazalwane. Almighty Jesus." Bazalwane, listen to this. All the heroes of faith that we read about, Lonke lamaqhawe okholo esifunda it's ngawo real life stories. ngamabali okwenene Abantu kuwo. abangena ezikweni lomlilo manyani, but true faith. Zimpazamo zabantu bamanyanyani kodwa true faith. Ngabantu bamanyanyani babebarren kodwa true faith. And heavens are still looking down on us to continue Hebrews chapter 11 as one of the heroes of faith. Amazulu asajonge ukuthi Le basiqhubekele challenge chapter yakhe 11 ufuna ubonakalise ntoni? bakholwa. Ukholo lwakho. Ndiyavala ndithi kuni. Bazalwane, yibalele kubeni bakulivuyo xa nigaxeleka kwezi challenges. Uthi because the testing of your faith, say the testing of our faith. The testing of our faith. In other words, what you call a challenge, Le nto ibiza Apostle ngokwenza- James is giving us a clue that James it's usinika- not a challenge, Ayo challenge. it's not a trial, Ayo trial. it's not a problem, Ayo ngxaki. it is actually a testing of your faith. Vava